target guys. Oh, babon bro. Mantap. Setter. Trek mas bro. Trek mas bro. Halo, assalamualaikum mas bro. Ketemu lagi di channel saya, Erwin Fishing. Hari ini saya mancing lagi mas bro. Saya mancing hari ini berempat dengan kawan saya, Arjo Winangun, si Adi Ben, sama Iwin telah hadir. Target masih seperti biasa mas bro, toman. Mudah-mudahan hari ini bisa strike, gak boncos, dan asik tentunya. Doakan mas bro supaya trip kali ini sukses ya. Jangan lupa like, comment, subscribe bagi yang belum subscribe. Ikuti terus video ini. Salam angler dari Lampung Tengah. Mantap. Guys. Strike mas bro. Strike. Kecil mas bro. Biar kecil tapi toman. Nah, pakai sop. Mantap. Lanjut mas bro.
Es. Preman, mantap. Maksud ais, ais. Mantap, teman bakar. Jos. Setrek Mas Bro. Ih. Preman Mas Bro. Pakai sop. Kecil tapi. Kita rilis ya. Mantap. Strike John. Strike kawan kita John. Apalah. Salah target. Salah target guys. Mantap. Apalah. Jos kan Jos. Strike. Rilis guys. Mantap. Slater. Sayang anakannya yang naik. Kita rilis ya guys. Ah. Gandeng. Betul nah. Di situ. John. Cek, sabar. Ragam batuk kok babone. Belum. Nguber jane bisa no. John. Kencang. Babone kan. Gua kok sak gede ini kan. Tak. Keren. Mantap John. Mantap John apa tuh? Urip lagi cerut. Gila. Babon bro. Ya.